CONITL, aban loron 22 fulan ne'e sei komemora loron olímpiku tinan 2024, hahú ho tema Let's Move and Celebrate. Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Sekretáriu Jerál CONITL, Laurentino Guterres, hato'o asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha CONITL Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 21 fulan Juñu tinan ne'e. Nia hateten, selebrasaun loron olímpiku tinan 2024 hanesan eventu anuál ne'ebé hala'o iha loron 23 fulan Juñu kada tinan, hodi komemora Jogu Olímpiku, promove valór olímpiku kona-ba eselénsia, respeitu no amizade. Komemorasaun loron olímpiku tinan 2024 sei iha atividade oioin ne'ebé envolve husi estudante, profesór no profesora, atleta, komunidade no ema hotu bele hola parte iha komemorasaun ne'e, hodi hatene kona-ba benefísiu desportu ba saúde iha sosiedade. Di'ak, bondia ba média sira, no mós ba maluk sira seluk, maun Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili ninian, Prezidente Komisaun Organizadora. Objetivu ita atu halo konferénsia pers ida-ne'e atu partilla informasaun ruma ba iha ita-nia populasaun, liuliu komunidade Dili, ne'ebé maka aban liuliu iha Komité Olímpiku programa ida atu selebra loron olímpiku, ke monu ba iha dia 23 de junho kada tinan, maibé tanba dia 23 monu ba iha domingu, entaun ami muda mai iha sábadu. Tanba loron sábadu hanesan be loron férias, entaun ami fiar katak estudante sira barak, komunidade barak bele partisipa iha loron ida-ne'e. Objetivu selebra loron ida-ne'e para atu halo saida, tanba atu fó hanoin ba públiku katak iha 1894 Komité Olímpiku hamriik, i kada tinan-tinan Komité Olímpiku mundu hotu-hotu, iha nasaun hotu-hotu selebra loron ida-ne'e, para atu komemora loron ida-ne'e, oinsá mak bele lori joven sira, komunidade sira, atu selebra oinsá, ita selebra liuliu iha prátika atividade fízika ninian, oinsá promove saúde, promove talentu joven sira ninian. Entaun, nu'udar Komité Olímpiku Nasionál de Timor-Leste, ita hakarak lori mós ita-nia komunidade sira iha Dili laran, liuliu estudante sira ne'ebé maka iha Dili laran para ita hamutuk komemora loron olímpiku. Partisipante ba aban ninian, maka ita tenta konvida estudante sira iha eskola sekundária, no mós eskola pré-sekundária sira iha Dili laran, por volta de 1500 pessoas. Ita sei mós, iha atividades ne'e, ita mós sei halo fun run iha Dili laran. I atividades quiz sira, liuliu ba estudante sira, ligadu ba atividades olímpiku ninian. Entaun, kona-ba hanesan be preparasaun ba iha atividades ida-ne'e, ha'u entrega kedas ba iha Prezidente Komisaun Organizadora, Señór António Araújo, para bele partilla ba ita kona-ba detalle atividades aban ninian. Di'ak, obrigadu ba Señór Sekretáriu Jerál, Komandante Tránzitu, ba média sira. Antes atu to'o mai iha ohin halo konferénsia, ami hala'o preparasaun durante kuaze fulan ida laran. Tanba ne'e maka ohin loron ita hotu hamutuk atu hato'o ba públiku sira kona-ba saida mak ohin Sekretáriu mensiona. Hanesan ohin Sekretáriu ko'alia tiha ona katak partisipante ne'e sei mai husi estudante sira hotu, inklui korpu diplomátiku, governu, ne'ebé maka aban sei partisipa iha eventu ne'e. Tanba ne'e maka ita mós iha oráriu ne'ebé maka aban atu hala'o, ita sei mai hotu iha GMT, tuku 6 hotu-hotu iha ona, tanba 6 e tal ne'e ita komesa hala'o ona atividade. Ne'ebé dala ida tan, husu ba públiku, inan ho aman ne'ebé maka iha Dili laran bele mós marka prezensa iha atividade ne'e tanba hanesan ohin ita-nia Sekretáriu dehan katak sasán sira-ne'e atu halo para oinsá mak ita bele hetan saúde ne'ebé mak di'ak, saudavel ba ita-nia an rasik. Ne'ebé ha'u hanoin, husi komisaun agradese ba média sira ne'ebé maka ohin bele mai iha ne'e hodi ami partilla informasaun ba ita-boot sira fó sai ba públiku. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Bazeia ba pedidu no despaxu ami-nia komandante. Hanesan komandante tránzitu no misaun polísia. Eventu saida de'it, prontu atu asegura, atu nune'e, liuliu liga ho atividade Komite Olímpiku nian, aban-dadeer sei hahú iha tuku 6. Rutina ne'ebé pasa mai ami, klaru ona, tanba ne'e aban, avizu ba públiku, ami sei taka dalan, loke taka dalan iha área sira ne'ebé ami temi, hanesan Lecidere mai dala ruma ami taka kuaze 10 minutu hanesan ne'e, depois ita pasa fali. Kuandu espasu liu, husik fali. I no mós área Hotel Timor, iha Glória nian, no Justisa nian, nune'e mós iha Helo Mester. Ami sei taka dalan iha parte sira-ne'e, maibé hanesan ohin ha'u dehan la to'o 30 minutu. Tanba haree ba partisipante ne'ebé iha, mil e tal, parese ita la'o, la to'o 5 minutu ita liu ona espasu sira ne'ebé tuir rota ne'ebé iha. Tanba ne'e hanesan komandante tránzitu, avizu ba públiku, ami sei asegura atividade eventu ne'ebé tuir pedidu indika mai parte seguransa nian. Aban sei ami asegura atu nune'e labele hamosu mós engarrafamentu no mós asidente sira ne'ebé akontese iha Dili laran. Ne'ebé husu ba parte hotu-hotu, liuliu ba komunidade, komprende situasaun ida-ne'e, tanba la taka to'o oras ida. La taka to'o oras ida ne'ebé oportunidade ba ita halo movimentu normál hanesan baibain. Ha'u hanoin ida-ne'e maka husi tránzitu, parte tránzitu avizu ba públiku. Ba hotu-hotu nia atensaun, obrigadu wa'in. Atividade iha komemorasaun ne'e maka hanesan marxa saudavel akompaña husi drum band, atrasaun husi federasaun neen maka hanesan Federasaun Karaté do Timor-Leste, Taekwondo, Jinástika, Kempo, Wushu no Boxing Amadora Timor-Leste. Aleinde ne'e, sei iha mós quiz ba estudante sira. Komemorasaun loron CONTL ne'e rasik hetan suporta husi Embaixada Austrália, Banku Mandiri, Banku BRI, Embaixada Indonézia, Telemor no Timor Telecom. Reportajen Novai Magno, Teresa de Graça, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.